Shalom. Shalom. Kiangate na khut na le, a khut uh na len inla. Tuni nong kikhop bel nang tha hi masa kei maw lawm na kici dih ko. Hong sawlsawl, hong khoihkhoih khat om hi ngel hi na kici ngeingai dih vua le. Khat veivei Nipi ni biakinn tun ding khawng ahi ziau i sak hang, i sungah hong lawpsak, hong khoih a om ciang bek mah in tha kinei a, a kitung zo hi zen hi. Amen. Tuni 2017 September kha hih bangin ah Pasian thu nungta khop theih ding, note mai-ah a pulak thei ding hunpha hong pia biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. TBCY in cih pawlpi ah ka om khak, hankhiat khak, Pasian na sep khak, lungdam mahmah ing, zong angtang mahmah ing. Hih bang hih ciang ka tun theih nangin zong hong pantah, thu hong hilh, thu hong ngetsak siate, sia tampi tak zong om, upate, makaite, ka kikholhpih khangno makaite a kipan tuate mimal khat ciat thu hong ngetsakte tungah zong ka lungdam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mihing pen i khankhiatna dungzui in i omzia, i pianna identity khat a kinei ahih manin hih bang pawlpi hoih mahmah, pawlpi nuam mahmah ah ka khankhiat pen ka lungdam phadiak hi. Tuni i Lai Siangtho bulphuh sim i sim teh ka laisai Sia Pau Pin Seven Day thu khawng gen ding ei tang a ci zong om giaugiau kha ding. Hun zat khit ciang zong ciamnuih kiaukiau zong om ding. Tu laitak i khuahun paizia lungngai lehang a kithei mahmah khat pen bang hiam cih leh mikim kimanlah hi. Kibuai lua, ki busy lua. Se ve. Ki busy lua. Kingiat. Tu khong leng zong khut pen buai kei ta mate. Hoih khat nei kei. Buai kei, tu hun pen man cih mahmah om lo. A diakdiak a tu hun bang nidang tawh kibang mah het lo pen tawmcik en ni in ah, Sunday school khawngah senior class neih ding cih pen baih nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh tan 8, tan 9, tan 10 tun hun teh tuition a tai pul ta. Senior class neih kamsam a, khangnote zong tua bangmah. Sangkah, sun thapai sangkah ciang tuition kah leuleu, a dang khat kah leuleu. Man cih om ngei mahmah lo. Nasep neih khitte zong ei le ei upgrade nang a mate tindan mah i kah kul leuleu. Man cih om ngei lo. I pakhual i chairman in bang bel den in khuai a sa teng pitek putek ding sasak uh cin ci kei ven. Ken nungak no teng hiam, tangval no teng hiam ka cih leh, aman a phi man teng gen kei ven maw. Nungak no tangval no teng na hi zaw gige in ah, i khuahun tua bangah a kikhel pen i mitmuh ahi ve. Tuah khak ngiat. Nipi ni le nipi khuavak cih zong lamdangin kithei nawn lo. Nidangin kikhawm kei leng i om nuam lo in ah bang hiam aw khat a kisam bang kei. Biakinn tung kei leng an kam lim lo tawh kibang kei. A hiang tun kiphawk nawn se lo. Lamdang zong kisa nawn lo. Nipi ni i a nopna, a khumna zong tel nawn se lo. Nidang tawh zong kilamdang kisa nawn se lo hi. Tua bang hun sungah Pasian mite i hihna, a kei leh kamnal dang tawh gen ni ci leh, Khristian i hihna i identity pen biakna dangte tawh, minam dangte tawh bangci bangin kilamdang hiam? Lungngaih kik ding pi mahmah ding hi. Thukham 10 ah a lina in hong gen thu pen tua banga a busy mahmah culture sungah bangci tel ding, bang danin khiatna nei ding hiam? Sim maimai ding i hiam? A kei leh bangci nuntakpih ding i hiam? Cih pen tuni i lungngaih ding pawlkhat hong hi. I hun 11 sat nai lo ahih manin sermon pen kum khat ading hi ngiat ahih manin ah hong sau lo ding, a hiang zong hong tom lo ding hi. A thugenpa a san mah bangin sermon zong hong sau kha ding a, thugenpa a mel a hoih mah bangin Ci sem a. A tua a nungak no teng mah hi va a nui pen. Salmon zong hong zak nop mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh thu ka ngetnget hi a, Pasian bang thu hong gensak nuam na hiam? Pawlpi mite ading, kei mahmah ading zong bang thu kikum leng hoih pen ding hiam? Ka nget ciangin ah Pasian hong gen thu ahih manin no ading kisam ngiat thu hi ding hi. I pawlpi ading zong a kisam ngiat thu. Tua hi leh thukham 10 a kipiakna Lai Siangtho Paikhiatna lian 20 i nauhkhan i et teh, thukham 10 pen bang huna a kipia hiam ci i lungngaih teh, sal pana a suahtak khit hun in a kipia hi. Sal pan suahtak khit hun a kipia hi. Tua ahih man thukham 10 pen suahtak nadinga a kipia hi lo in ah, a suaktasa mite nuntak zia ding a kigen hi. Amen. Gupkhiatna ngah nanga a kigen hi zenzen lo in ah, gupkhiat ngah mite i a neih ding lim le mel bangci nuntak ding uh hiam cih i nuntak zia dinga hong lak lampi, road map, a ke i identity ding hi. I identity ding hi. Tuhun Kawlgam Chin i tawh gen leng i matpongtin ding hi. Matpongtin a om manin mihing a om hi lo in ah, mihing a om manin matpongtin a om hi a. Ahi hang mihing i hihna taktak pen a matpongtin in teci pang den hi. Tua ahih manin ah Pasian mi i hihna, saptuam i hihna a kitelna, a kilat nading pen i matpongtin, tua Pasian hong piak kammal 10, Decalogue a cih pen, Deca a cih pen kammal hi a, Log a cih pen kammal kihona cihna hi a, kammal 10 in i pianzia, i matpongtin. Nang pen kua na hiam? Who you are? Ke who I am, kei kua ka hiam cih hong lak ding ahi gige hi. A langkhatah tua ahih leh, dena thukham lina i tel nangin tua thu hong piapa pen kua hiam cih i tel masak kul hi. Bang hang cih leh i hihna pen, ei identity pen ei ngah tawm hi lo a, hong pia khat kiang pan i ngah ahih manin, hong bawl khat om ahih manin, hong bawlpa i zia i tel ciangin ah, aw, kei tua bang ding ka hi ve maw cih a kitel thei pan ahih manin, Pasian lim le mel khat tawmcik ciat nih na lungngai leng uh hiang. Khatna, i Pasian pen tawntung Pasian hi. Amen. Piansakna ah i et ciangin Pasian in a om lo lak panin piangsak a, tawntung cih ama hihna tawntung panin khenkhia in piansakna bawlin hun cih hong piangsak. Tawntung panin a om ngei lo hun khat hong piangsak a, Pasian in thukham lina ah ni guk sung na sem ding ci-in ah ni khat tawlnga ding hi teh, ei hun hong pia kik hi ge hi. Amen. Piansakna hun a bawl Pasian in ei hun khatvei hong pia kik hi. Hun cih pen Pasian i letsong ahih manin ah i zatkhialh loh ding thupi hi. A nihna ah Pasian zia pen, Pasian in, denai Lai Siangtho sungah zong ni khat khit ni khat na piansaknate bawlbawl a, ni sagih ni ciangin ah tawlnga hi. I Pasian i zia pen, i Pasian pen na a sem Pasian hi a, tua mah bangin ah a tawlnga Pasian hi. Na a sem Pasian hi a, a tawlnga Pasian. Tua mah bangin i nuntakna zong Pasian in tua bang nuntak zia ding hong gelsak hi a, nisim thapai na sem ding cih hi lo a, ni guk sung na semin ni khat ni tawlnga ngiat cih thupha hi. Amen. Tua zong Pasian i letsong hi. Hun Pasian letsong hi. A neu pen in zong ni khat in nai 24. A hau pen in zong nai 24. A zawng pen in zong nai 24. Kuaman hong sut thei lo hi. Tua mah bangin ah nasep hun nei in tawlngak hun neih ding cih pen Pasian i letsong hi a, hih zong kuamah hong sut theih loh hi. Hihte gel pen Pasian i hong piak ngiat letsong hi. Ahi hang i khuahun paizia in tun i gam kikhel mahmah ta in, job opportunity ciang nasep theih nang hong tam mahmah ciang mikim i busy ta hi. Hun kinei nawn lo. Nasep, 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 nasep vive hi in ah, a langkhat ah tawlngak cih kinei nawn lo ahih manin, tua Pasian hong piak letsong pen hong kisuhsak nuam hi ta hi. I gamah hih zah suk nai lo hi. Ahi hang i globalization khauh mahmah ahih manin sawt lo. Tua kial khat tung kha ding i hih manin a kigenkhol nuam i hi. Tua ahih leh hih thukham li in Sabbath ni ahi tawlngak ni pen na siangthosak un a cih leh, bangci bangin siangthosak ding ahi hiam? Kua ninsak ahi hiam? Bangci leng siangtho takin zang thei ding ahi hiam cih thu thum tawh kikum lehang uh ding. Thu khatna ah siangthosak zia ding pen biakpiakna tawh siangthosak ding hi hang. Amen. A Mangin day of worship. Sabbath is a day of worship. Biakpiak ni i zat ngiat ding. Paikhiatna a hangpi pen i lungngaih teh, Paikhiatna lian 7 a neu 16 ah Pasian in Mosi a sap ciang a gen kammal, reason, a cause pi pen bang hiam cih leh, ka mite in kei hong biak theih nadingun ci hi. Ka mite in kei hong biak theih nadingun ci hi a, Pasian amah tawh a kiho ding, amah a bia dingin hong deih Pasian hi a. Tua manin suahtakna cih a piang pan hi. Kum 400 sung tawntung saltangin Faro pen to in nei in a om mite Pasian in samkhia ta a, tun Faro pen na to uh hi nawn lo ding hi. Kei pen na to uh hi ta ding hi. No pen Faro nasem hi nawn lo ding ci-in a, kei pen na topa uh hi ding hi. No pen ka nasem hi ta ding hi. Amen. Kei pen na to uh hi ta ding hi. No pen ka nasem hi ta ding hi uh teh. Ka tate hi ta ding hi uh teh. A Lai Siangtho kammal tawh hi leh ka mite hi ta ding hi uh teh. The people of God. Payaya lumya. Ka mite hi ta ding hi uh teh. To kilaihna hi a. Tua ahih leh i Khristian nuntakna ah lungngaingai leng i to taktak pen kua hiam cih i lungngaih ding thu. I to taktak pen kua hiam? Khat veivei teh i nuntakna thu hong nei penpen, i mailam ding a khensat zo i sak pen, i mailam ding insurance mate, teichamu, amah khan hong pia pen i nasep kisa kha hi. I pute, khangnote kammal hi leh i bawsihte kisa kha hi. I nasep in i mailam ding amah khan hong pian, i nasep pen i to kisa kha pahpah zel. Khat veivei teh sum le pai pen i to hong suak zel hi. Sum om peuh le na khempeuh a piang dingin kisa kha pahpah. Khat veivei teh van le na pen i to hong suak kha zel hi. Tuma kum 3 kum 4 lai-in tun zong iPhone 8 i release dektak ding hi ta in ah, Sen gamah mi khat in ah iPhone deih lua mahmah ahih cianga a kal langkhat zuak in ah a deih mahmah iPhone pen lei. Van le na pen ei zat ding kim lai, van le na in ei hong zang kik a suak gige. Facebook khawngah en leng, tua mah banga post khawng en leng, ka laisai tunin ka kikhop khak loh bel ka lungnuam kei taktak hi. Nipi ni ka kikhop khak loh, khangno hun ka pai khak loh, khuai-a ka sin khak loh, khasia tak hi ngei cih post khawng kimu khol lo in ah, ka lai, ka phone kisia ta. Van le na pen i to hong suak mengmeng. Milim biakna cih pen thu lamdang hi vet lo hi. Milim mai-ah kun in ah bia in ah cih hi lo in ah, Pasian in ngah ding a kilawm zahtakna, biakpiakna, itna, i hun teng Pasian piak ding a kilawm khempeuh pen Pasian pia lo in ah, a langkhat ah mihing tungah maw, van le na tungah maw, i piakkhak pen milim biakpiakna na hi gige. En khat veivei teh milim biakpiakna pen a lim mai-ah kunna in ah i ngaihsun kha zel i hih manin ah, i to pen kua hi zaw hiam cih i cian lo zel hi. mangngilh kha zel hiam? Tuni in Sabbath ni siangtho takin zang hang i cih ciangin ah i To pen ei hong bawlpa Pasian ahih lam, hong bawl bek hi loin a Tapa Jesu tungtawnin hong gumkhia Pasian ahih bek tham loin hong gupkhiatsa mite nisim naisimin Khristian nuntakna ah i thaksuah nadingin Kha Siangtho Pasian tungtawnin i sungah na hong sem den Pasian ahih lam i kiphawksak ni ahi hi. Amen. I Pasian pen i tungah a om tawntung Pasian ahih mah bang ei adingin a om tawntung hi a, ei tawh hong omkhawm den Pasian hi a, tua mah bang Kha Siangtho tungtawnin i sungah hong om den Pasian na hi hi. Tua Pasian in tua thukham lina ah bang ci hiam cih leh, hun pen kong piak letsong ahih manin kei a hi ci hong kal kik hi ta hi. Ni guk sung na sem ding, khit ciang ni khat pen kei a ding hi ci. Ni khat pen kei a ding. En human rights vive i gen i gen. A langkhat ah Pasian in hih Lai Siangtho sim leng, a Pasian zong ama yah paing khuet hong ngen hi gige. Pasian in a yah paing khuet hong ngen a, tua ni khat pen kei tawh i kizop nading ni hi, i kiho ding ni hi. Malakhi sungah en lehang Pasian in seh 10 suah panin ah seh khat pen kei a hi. Sum tawh kisai in ah, a hiang hih thukham lina ah seh sagih panin ah seh khat pen kei a hi, na hun uh pen kei a hi, kei hong pia kik un ci hong kal kik Pasian hi. Na kiangate na na khoih leuleu inla, lawm tua bel baih tuak kei maw na na ci dih vo. I tel taktakte baih tuak het lo hi. I tel ma bel sim ziau leng man pah zauzau. Setkan nih, setkan thum sung man pah hi. I biak Pasian, hun pen kei a hi ci-a hong ngen kik Pasian. Tua Pasian pen midang Pasian hi lo, ei tawh hong kizop nop mahmah mana hong kal kik Pasian na hi hi. Amen. Innah tuhun khangnote, nasem, sun thapai nasem, ei ke sangkah kivak a, i phawk het loh thu ah, innah i nu i paten i ciah ding kal ngaklah mahmah. Inn tung kik ding innah, suna i tuahkhak thute i gen kik ding kal, amau tawh i kiho ding kal amau ngaklah cihtakin ngaklah uh hi. Langkhat ah gen ni, kammal dang khat tawh gen ni ci leng, i hun pen amau i piak ding lamen mahmah uh hi. Ahi hang en i mangngilh zel pen bang hiam cih leh, nasepna pan inn tung leng i hun pen en amau kipia zo, kihawm zo tuan lo. Phone mah kipau zel, Facebook mah zang zel, a kei leh i nasep dang mah kisem zel. I nu le i paten zong, i innkuan sungah zong i hun piak ding hong lamen gige. Sumin lei theih hileh i hun hong lei nuam gige, i nu i pa te om gige ahih lam i phawksak nuam hi hang. Tua biakpiakna sungah, Sabbath ni i tawlngak ni siangtho takin i zakna biakpiakna sungah, i hihna khempeuh Pasian mai-ah kisung a, Pasian hong bawlpha in ci i ki-ap ni hi. Amen. Late dawng 137 in bang ci hiam cih leh, la in zong sa hang. Pasian aw, kei hong en kik in, kei hong sittel in, ka lungsim ka ngaihsutna khempeuh hong thei inla, ka sungah siattheihna hi om hiam hong tel inla, nangma i tawntung lampi ah kei pha in ci. I Khristiante i buaibuai pen na sem lo inah, tu ngeungau cih buaina hi lo inah, sem lua, tang lua, active lua kisa inah, a hiang kisittel nawn lo zel i hih man hi. Hong sittel ding Pasian mai-ah i kisun loh buaina hi zaw hi. Sem lo zaw. Ei ve. A sem lo hi lo, sem lo zaw inah kingaihsun kik lo i hih man inah a buai thei zel i hi hi. Kolote lian 3:10na ah bang na ci hiam? Hong bawl Pasian thu i theih semsem nang, amah i sut semsem nangin ci. Tua Pasian in a hong thak bawl tawntung hi ci. Tua Pasian in a hong thak bawl tawntung. Piancilna ah hong bawl Pasian in nisimin hong thak bawl tawntung. Nipi ni biakpiak kikhop ah i paina hang pen Pasian aw hong en dih, hong thak bawl dih in, ka sungah siat theihna om hi ve aw Pasian, om ding hi ve aw. Hong en dih in Pasian, hong puah dih in, i ki-apna hi ve. Bek tham loin kal khat sung i thupha ngah teng i sim kik ni hi. Tuni kuan bang thu a gen tam? Tuni kuan bang la a sa tam? Tuni kua tawh ka kimu tam? Tuni bang thu ka za tam? Kuan bang khawng a gen tam? Cih lunggulhna hi masa lo a, biakpiakna lasak kawmkawmin, la ngaih kawmkawmin, Lai Siangtho sim lungngaih kawmkawmin, kal khat a i thupha san teng khat khit khat i sim ding hun. I thupha san teng tua ban i sim leh i sumpi piakna zong hong kikhel ding hi. Amen. En bel i thupha san teng sim zel, sim kha lo zel, sim lo zel, mangngilh zel cih hi maninah i sumpi zong inn pan i khensat sa zah mah lian. Kikhel cih om tuan lo. I lungdamna khang ei ciang i sumpi khang cih om tuan lo. Pungti hong hi den hi. Ahi hang i thupha san teng sim, sim in ahih leh biakkhiatna zong hong kilamdang ding. I lasakna ah zong, i labupite i simte khat veivei pawlkhat in hih pen hih late khing lua ci thei hi. A la a khing hi lo inah, a sate, a sanu, a sapa i lungsim a khin man hi zaw hi. Telsiam len Topan thupha hong pia ta hen. A mal ngaihsun taktak lehang khing lo hi. Tua lamal tungtawn Pasian in a nasepna khawl nai lo hi. A banah biakpiakna tungtawnah i nuntakna, siangthona hun i zatna pen kalthak ading, kalthak ah kalthak i suan nading i ki-apna hi. Pasian aw, nungkal nong gualzawhpih ka lungdam mahmah hi. Maikal ah zong hong tonpih lai veve in. Na maipha tukal nong muhsak ka lungdam hi. Maikal ah zong hong musak teitei lai in. Nong tonpih ka lungdam hi. Hong khahsuah kei in Topa ci i ki-apna hi. Amen. A nihna ah siangtho takin Sabbath ni zang ding i cih ciangin ah hehpihna ah i kingak ni hi. Hehpihna ah ngakzia ding, kingakzia ding i sinna hi. A Mangin ah gen leng a day of grace. Hehpihna i sin ni. Paikhiatna 16 a neu 23 pan ah 29 dong lamah sim toto lehang bang thu kimu hiam cih leh manna moh thu kimu hi. Israel-te nek ding a neih loh ciang Pasian in ah amau nek ding uh manna moh khiat hi. Khawm un, ni khat ni khawm un, ni nih ni khawm, khawm, khawm. A lamdang mahmah pen tam a khawmte ah lah a lawhta pen dimlet tuan lo, tawm a khawmte ah lah kiam cih tawm cih om tuan lo hi. Tua leh ni guk sung khawmsak in ah Pasian in bang sawl hiam cih leh ni sagih ni na khawm kei ding uh hi. Topa biakpiakna na zang ding uh, a siangtho na zang ding uh hi. Ahi hang pawlkhat in ah a ni sagih ni a khawm ding a pusuak teitei uh a mu lo uh hi, ngah lo uh hi, bangmah khop ding om lo hi. Amau kum 40 sung sehnel gamah a kalsuanna, cik ciang nek ding mu ding, cik ciang dawn ding tui ngah ding cih tel kician om lo ahih manin ah, khamuang lo mite ahih manin ah a ni sagih ni zong zon zawh thu tawh zon sawm uh. Tuhun khangnote la tawh gen ni ci leng, Leiphiu la dan in ah, မသေချာဘူး, မရေရာဘူး. A ban zom thei om mah hang maw. Sakhia mawk leh ka lai siapan ci-in ci mawk uh ci a sa ngam lo bek hi. Nuntakna pen မသေချာဘူး, မရေရာဘူး. Zing ciang bangci ding kithei lo ahih manin ah nasep kihahkat mahmah, zon cihtakin kizong kha zel hi. Ahi hang hih Sabbath ni siangtho takin na zang un a cih ciangin ah, no thahatna thu ah kinga nawn kei un. Kong hehpihna ah kinga un a cihna hi. Amen. Hehpihna kinga un. Na sep man un ah a ne hi lo hi uh teh, hong cihna hi. Kawlpau in ah a kizang zel kammal bang hiam cih leh, let hloh mah, pazat hloh mei. I khut a tat ciang pen ah i kam tang thei pan, nek ding kinei pan hi. Ahi hang, hih thukham lina in hong genna thu ah hehpihna in kinga i hih manin, i sep manin a ne hi lo hi. I zon manin, i zon zawh manin a nei hi lo hi. Nungakte, i kipuah zawh manin a hoih hi hi lo hi. Kizepna hau mahmah in ahi hang, ei dan ah a hoih lo tampi tak om hi. Nuamsak mahmah maw? Lusuk loh nang, vitamin khawng i kipiak zel kei leh. I sep zawh manin ah a ne ding hi lehang, ei sep ciangciang pen gen tham lo lua hi. Kei bang tha ka lak mahmah pen ka nek zawh manin ah a thau hi lo hi, a ci se kai ve. Ka thunget a ngah, tuma kum 15 lai, ya Sia Thangte, Sia Lunpate khawng, Phawn Mangte khawng hong tel mahmah om ding. Gawng mahmah ka hih cianga thau ding pen ut lua. Zingsang biakinn pai leng ka thunget a teicha mahmah khat pen, Pasian aw, inn hong pia in. Ko min tawh om ngiat ding inn hong pia in, cih nambat khat hi a. A nambat nihna pen Pasian hong thausak in. A buaihuai citciat pen Pasian hong piak a timing khat pen tawmcik val kha. Ko kei nget hun lai-a pen thau cih pen wamah lahra hi se ve. A thaute pen hoih hi, etlawm hi, cih hi mawk ahih ciang, a hiang tun kikhel leuleu, peimah lahra hi leuleu. A thupha ka ngah cianga a hun pen na kikhel citciat ahih cianga, a kei pen mi valpi suak. Self control a nei lo suak, personality a hoih mel lo suak hiau. Ei pen hih lam pana ka lai Pasian thupha sangin a Pasian hong vak thau ei ci kipak lua kisa i pai leh, America tung Tulsa i tunte papau in nang zong ci lian ei ve. Nang zong ci lian ei na. I gennopna ah i sep manin a kimu hi lo. I kipuah zawh manin a kihoih hi lo. I nek zawh manin zong a kihat hi lo. Zato i pai manin ah a kidam hi lo. Kidam hi lo. Hehpihna hang bekbek ahihna. Hehpihna hang bekbek. Hih in bang hong phawksak hiam? Ei le ei tungah i kingakna panin ah, ei sep theihna tungah i kingakna panin ah, Pasian i sep theihna ah kingak ding hong kisin dih in a cihna hi. Amen. Ni guk sung na sem ding hanga, ni khat pen a awngin koih in. Sem lo ding teh space in koih in. Tua hileh ni guk sung nasep a awngna khempeuh Topan ken hong sem ding hi a ci hi. Amen. Topa nasep theih nading hun i piak ding thupi hi ve aw. En sep sawm lua, pan sawm lua, mun lak sawm lua i hih manah i Topa nasep ding hun pen en pia kha lo hi. Mun awng koih kha lo i hih manah ama vangliatna tel ding zahin kitel zo lo hi. I zon zawh man peuh inah a nei kisa pahpah zo hi. Space i koih ding thupi hi. Pasian thupha tawh 2017 nu tawh kithuah inah a khua lam uhah Kanan lamah, Bohkan lamah zin. Kal khat bang va tam inah, tua leh a hun khat a cin cianginah Tahan lamah pai ding. Daina tuang inah, laingka tuang. Nupi papi teng a sungah khangno thahat zaw deuh, kei banga a mel hoih zaw deuhte cih khawng. Tuate pawl pen a tung lamah naupang teng tawh hong koih uh. Tua le mawtaw pai i theih ah mah bang Tamu le Kawlpi lampi pen lei tam mahmah i ve maw. A lampi bel nuam mahmah hian lei tam mahmah inah, ging luamluam den ke inah. Ka tuanpih naupangte pen mawtaw tungah nuamsa mahmah uh, kimawlmawl, kihoho, kikhoih supsup inah kisawnsawn. Kei bel gim cih taka gim. Ka siam tampi tak om napi in ka siam het loh khat pen mawtaw tuan sese. Bangci buai ka hiam cih leh mawtaw pen a tungkhum ah mugaing tawh a kituang ei ciangah lepcih taka len. Mawtaw tawm sawi leh kei a pangah a kisuak ding dana om kei, pancih taka pang. Ka kiangate naupang teng en leng lah amau tawldam lua, kinui lingling, kimawlmawl, kimawlmawl. Kei lah mawtaw brake leh lah a ya lamah a kilawn ding bang, a nungah thaltuk ding bang, ka pumpi pen gim cih taka gim. Mawtaw tuan dan kisiam nai lo. A taktakah a om thei hi leng, tuang hithiat leng tawldam taka Bohkan panin ah Tahan a tung. A hiang gim mahmah, tawl mahmah, thu bang tamvei ngen zawzen. Tamvei ngen zawzen pi a tung kai ve. Khat veivei i nuntakna, ei le ei tavuan i kilak luat teh, i mailam ding ei le ei in i vaihawm luat teh, ngaihsut luat teh, zing ciang bang sem ding, maikum ciang bang sem ding i gelkhot luat teh, gim cihtakin kigim hi. I tate mailam ding i ngaihsut luat teh, i vom luat teh, i lungtang na khasiatna tamzaw hi, lungdamna sang. I nu i pate i cin i kepna ah en i puak luat teh i van gik thei ziau hi. I Topan hong sam hi. Ni sagih ni na siangtho takin na zang un a cih teh, hehpihna tungah kinga un. Nang hih theihna kinga nawn ken, kei hih theihna hong kinga in. Ka hehpihna pen nang a ding kicing tawntung. Ken hong sem ding hing, nang na tawlnga hithiat in a cihna. Amen. Na kiangate khatvei na khoih leuleu ven. Thumvei khoihna hi ta. Lawm aw, om hithiat in kisin ni na kici dih bo. A thumna ah, siangtho takin i zatna pen tawlngak ni-in i zat ni hi. A day of rest, tawlngak ni-in i zat ni hi. Pasian i hong piak letsong nam nih gel a, hun pen letsong hong pia a, nun a nihna nuntak zia letsong, tua nuntak zia pen bang hiam cih leh na sem lo ding hi het lo. Tuni pen a lohtama neih hi lo ei cianga nasep thu gen nai lo ding. Na sem lo ding hi lo, sem lo ding, ahi hangin ah ni guk sem ding, ni khat tawlnga ding. Tua rhythm, tua harmony pen i neih ding hong deihsak Pasian hi. Kum 40 sung tawntung na sem, Faro cih bangbanga nungta, zingsang sem ni a cih leh zingsang sem, nitak sem ni a cih leh nitak sem, zan kuan ding a cih leh kuan, off day cih mahmah om lo te nuntakna ah, Israel-te nuntakna ah, tun ni khat tayawin in tawlngak khuan nei hi uh teh a cihna hi. Amen. Ei Kawlgamte a ding tajian sung a khak pen tayawin a i ngah hi a, nuamtuam mahmah hi. I taw zong damtuam mahmah hi. Kum 40 sinsen gamlakah a vak mi, kum 400 sinsen tawlngak ni tayawin cih a nei lote a dingin official off day a ngah pen amau a dingin ah lungdam mahmah ni. Official off day. Tua pen leitungah a masa penpen a lohtama neih hong pen hi. Labor's Day. A masa penpen a lohtama neih hong hi kha ding. A tua pen i lung ngaihngaih teh, tua off day pen a taktakah Piancil ah a kivaihawmsa hi a, Sinai mual ah a kikipsak na na hi gige. Bang hang hiam cih leh, Piancil ah Pasian i piak letsong ni guk sem ding uh cin a, ni khat tawlnga ding cih Pasian i letsong pen Faro kumpipa na guksak ahih manin, Pasian in khatvei a firm, kipsak kikna, confirm a bawl kikna na hi gige. I nuntakna ah zong lungngai ding hang a, i kim i pam i etteh, i innkuan sung i etteh, i lung a hamham hiam? A ke mi i etteh hawmthawh ding vive i mu hiam? I deih bang lo kei. gen ding khat teitei nei. Mite tung gen ding tangthu ka nei hi cih lam bel hi lo. Lungdamna gen ding thu hi lo, a hiang thu dang gen ding i nei zel hiam? I neih leh i kisit kul a, gim mahmah ta cih hi. Tawl mahmah ta cihna hi i nuntakna. Ahih kei leh i sungah damlohna natna khat teitei nei cihna hi. Na up kei uh leh kilungngai le uh cin, i dam loh deuh ni, i hat loh deuh ni, i lunghamham hi. I hehsuak baih mahmah hi. I nuntakna lungngai zel ding hang a, mi i hawmthawh a tam luat leh, khelnop i hauh luat liang leh, i heh a suahsuah leh, mi i gensiat nopnop leh, tawlngak kisam ta cihna hi hang. Tawlngak hun i laksiam kul. Tua lasiam liang a hamsa mahmah khat zong lungdamna tawh kidawn tuah thei. Hong ci phakphak khat zong nuihmai tawh kidawn tuah thei. A banah tua Pasian hong piak tawlngak ni i zatna pen Topa Jesu le Pharisee-te in a telzia kibang lo. Topa Jesu le Pharisee-te kikalah a buai den kei uh thu khat pen bang hiam cih leh, thukham a telzia uh, interpret, a net a phuan dan uh pen kibang lo i cia kitelkhial den uh hi. Pharisee-te telna ah Sabbath ni tang ding, siangthosak ding a cih pen bangmah sem lo a tu khinkhian ding. Na kiangah mi bangbang a ci zong en lo ding. A langkhatah huhna kisam om phial zongin ah va don se lo ding, va khoih lo ding. A dam lo om zong va khoih kha lo ding. Khua-ul mal taksak lo ding. Kammal dang tawh gen ni ci leng, activity om lo, tang lo ding. Tua pen Sabbath ni siangthosakna in na tel uh a, ahi hang Topa Jesu in a telna ah Sabbath ni cih pen mihing ading hi. Mihing i phattuam nanga Pasian in hong gelsak hi. No pen Sabbath ni ading hong kibawl hi lo a, hih ni pen no nopsak ngiat ding ni hi. No thupha ngah nang ni hi a ci hi. Amen. A dam lo mi tawh a kimuh teh Topa in palawng hi. Ama telna ah Sabbath ni cih pen, tawldam ni i cih pen tang lo ding, tu khinkhian ding, khua-ul kaisak lo ding cihna hi lo a, a dam lo mi, a tawldamna a mu lo mi, damna a muh ni pen ama ading tawldamna ni. Amen. Mawhna in zuizui, sulzui in mawhna in a gimsak mahmah mi, mawhmaisak a ngah ni pen tua nu tua pa adingin ah tawldamna a ngah ni, Sabbath ni a ngah ni. Amen. I telzia a kibat loh ciangin ah buaina om mahmah. Tua mah Topa Jesu in van gik pua in a gim khempeuh ka kiangah hong pai dih un. Ken tawldamna hong pia ding hi. Ka hakkol kisin dih un. Tawldam mahmah hi. Hong sam hi. Tawlngak ni le tawldam kibang lo hi. I tawlnga a, a hiang i tawlngak simin i tawldam lo hi. Retirement cih pen tawlnga cih hi. A hiang tua retirement in tawldamna pen amah khan chet hong pia lo hi. Tawldamna pen kuan amah khan chet hong pia hiam cih leh, Mate lian 11, 28 a den a i gen. Van gik pua gim khempeuh ka kiangah hong pai un. Ken hong tawldamsak ding hi. Ken hong tawlngasak ding hi ci lo a, ken hong tawldamsak ding hi. Amen. Pharaoh sal panin Israelte Pasian tate suaksak hi. Tua pen Sabbath ni-in ah kiciantan kipsakna nei. Tua mah bangin ah Topa Jesu in singlamteh tungtawnin ah mawhna sila, mawhna i nencipna, mawhna i gimsakna a om eite tawldamna hong kham a, nang pen mawhna sila hi nawn lo hi teh, Pasian ta hi teh, Pasian pen Pa hong cisak thei hi. Tua pen ei a dingin ah tawntung a dingin ah tawldamna nei hi. Tawntung a ding i tawldamna nei hi. Sabbath ni in ah hong kham pen ni khat tawlngak ni, amah khanciat hong pia. Ahi hang thawhkik ni in ei hong kham pen tawntung a dingin ah tawldam ni hi. Amen. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawina pia ziahziah ni. Thukham lina in amah khanciat hong piak pen ni khat hi a, thawhkikna in amah khanciat hong piak pen tawntung a ding hi. Thukham lina in amah khanciat hong piak pen tawlngak ni hi a, thawhkikna in amah khanciat hong pia pen tawldamna ni hi. Tawldamna ni hi. Tawldamna taktak pen Jesu sung bek a om hi. Sanggam, Jesu sung bek a om hi. Amah tawh i kimuh ding thupi mahmah hi. I kimuh masiah i nuntakna tawldam cih om ngei lo ding a, mi lakah kihel gige in ah i lung neuneu, mi lakah om om napi in ah val kisasa, lau thawng den, ling lawng den cih nuntakna om kha ding. Tawldamna taktak hong pia Jesu kiangah i zot ding thupi hi. Banah gen ni ci leng, piansakna, leitung nasepna teng pen a kizawh ni pen ni sagih ni in ah kizang hi. Ahi hang tawntung a ding gupkhiatna nasepna khempeuh pen a kizawh ni, ni khat ni, ni masa ni thawhkikna in kizang hi. Tua ahih manin ah hih thukham li in ah nung le mai nei a, a nunglam i et ciangin ah piansakna kimu hi. Piansakna le ni guk sung nasepna kimu hi. Ahi hang a mailam i et teh tawntung a dingin ah gupna nasep kicianna kimu hi. Tua thukham li i gen sialin, tua thu tegel piansakna le gupkhiatna hong mematsak den, hong mehkhawmsak den Pasian thupha hi. Amen. I thukhup lamah paita ding hang a. Tua ahih leh Sabbath ni cih tawlngak ni, i sianthosakna, Pasian hong piak letsong hun hi a, Pasian hong piak letsong na sem ding, tua khit ciang tawlnga ding cih nuntak zia, i nuntakna i neih theih nading, i lungngaihna ah Khristianten i sak ding, i lungngaih ding la dawm nih om hi. Sak ding la nih kinei hi. A dawng khatna pen bang hiam cih leh, denin Bible study khit lianah i sak, na sem un, na sem un cih la hi. Na sem ding. Bang cih leh i biak Pasian pen na a sem Pasian hi gige. Na a sem Pasian hi. Tutung, tukum i thubulphuh Efesa a lian 4:28 ah, thubulphuh Efesa sung hi a, 4:28 ah bang ci-in na gen hiam cih leh, a picing nuntakna i kalsuan ciangin ah ci, mi neihsa guksak nawn lo ding. Bek tham loin a gu bek hi loin bang ci lai hiam cih leh, na sem ding. Na sem bek hi loin tua i nasepna ngimna pen bang hiam cih leh, ei phattuam nang bek hi loin a gentheite huh nang ci hi. Tua pen a picing nuntakna i kalsuan nang a kal hi gige hi. Khristian nuntakna na i sep ding thupi mahmah hi. Mi kimin sep ding nei hi hang. A neu penpen a lian pen ding sep ding nei hi hang. Na sem ding hi hang. A langkhatah a nihna i sak ding la pen bang hiam cih leh, den ciang tawpna i sak ding la hi. Siangtho nang hun zangin, siangtho nang hun zangin, mi a kin zongin, Jesu bek tawh omin, hun tampi zangin, amah na sut nangin etteh tawntungin, amah lim langsakin, na tatna panin. I biak Pasian pen a tawlnga Pasian ahihna lungngai kawmin ah, khatna i gen pen siangtho nang hun i zatna ah Pasian biakna in hun zang ding hang a, Pasian i biak simin i to pen, i nuntakna thu hong nei pen midang hi lo a, Pasian bek ahihna i phawksak ding hi hang. A nihna ah, hehpihna ah kingak hunin zang ding hi hang. A ciangtan tawh a om mihing i hih manin, i hih theih tawpin sem ding hang a, i hih theih tawpin kikem ding hang a, ni khat Pasian i zia le tong ngakin, Pasian i sep theih ding hun pia ding hi hang. A thumna den a i gen, a bucing tawlngakna taktak, a bucing tawldamna taktak pen Jesu sung bekah om hi cih kigen nuam hi hang. I gen theih sunsun Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mipi i vekpi in ding in ah, la nambat nihna, Siangtho nang hun zang in cih Pasian min phatna nei ding hang a. Tua khit ciangin ah Pastor Emeritus siapa in ah thupha piakna tawh i hunte zawhbawl ding hi hang.